Ua nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, thiab clip video tom ntej no mas yog clip video hais tias English on Action episode 10 na, continue xwb na. Tsuas ntxiv cov ob hnub ntawd kuv ua, tab sis kuv tsis muaj sij hawm ua los ua ntxiv na, ces kuv thiaj li hnub no kuv nyuam qhuav mus pom qhov no hais tias kuv xav tias muaj txiaj ntsim rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los yog cov laus los yog cov hluas los yog cov tsis paub lus zoo na, es nej mus txog tom tej nej tsis nco qab nqa nej lub wallet los yog nej lub hnab nyiaj na, es nej mus tso tsis tau dej ntawm cov vending machine na, ces nej mus nrhiav lub no na. Lub no mas lus Meskas lawv hu tias water bubbler no na, water bubbler. Nej mus nug lawv hais tias, do you have any water bubbler around here? Ces lawv yog muaj ces lawv yeej tias yes, it's over there, it's at the corner. Lawv hais li ntawd na. Ces cov dej no mas luag yeej rau tshuaj zoo zoo tej no ces yeej nej mus tso rau nej lub bottle es nej nqa mus haus los tau, yeej xa